Zordi, mo finn apel bann headmasters de bann lekol ZEP, 28 lekol, e osi enn reprezantan de Caritas, pou nou ena enn rankont, pou nou get enn tipe ki manier le fonksionnman de ZEP pe deroule. Premierman, mo ti anvi, mwa, personelman, remersie e felisit boukou sa bann head of school la ki'nn fer enn bon travay. E dan sertenn bann lekol, nou finn remarke ki bann lekol la finn perform bien, bann zanfan, zot performans li satisfezan. Dot, nou ankor pe motiv zot pou zot kapav donn meyer de zot mem. Nou finn fer enn tour dorizon, nou finn get enn tipe ki bann reket sa bann lekol la osi ena, ki manier nou pou kapav akonpagn zot. Me dan le kontex ki nou pe travay le blueprint, nou ti anvi get enn kou ki manier nou pou kapav sanz sa nom ZEP la mem. Alor nou dir, si bann la ena bann sizesion a fer, ki manier nou kapav, ansam, trouv enn lot nom ki pa stigmatiz bann zanfan ou bann profeser ou bann staff ki travay dan sa bann lekol la. Grosso modo, nou finn get enpe ki bann problem dan le kotidien bann la fer fas. Nou finn osi koz lor ZEP 1000, ki manier sa pase dan lekol, ki manier bann zanfan gagn le meyer de seki nou kapav ofer zot. E ena serten bann problem ki bann la finn souleve, e komite teknik di minister finn pran bonn not de sa, e dan le zour a venir, nou pou gete ki manier nou pou kapav adres sa. Anmemtan, nou finn dir ki pou ena enn Academic Monitoring Committee ki pou monitor le vole pedagozik, akademik dan sa bann lekol la, e ki manier pou kapav revwar e revamp teaching and learning dan sa bann lekol la. Vwala. Ena enn lekol SEN an partikilie ki fer laktialite lasemenn dernier. Mo konpran ki ou finn gagn rankont avek sindika. De kwa finn resortir de rankont avek sindika? Setadir, nou, nou dir ki ninport ki lekol, li bizin respektie de bann workers' right, bizin tret ninport ki dimoun, ninport ki travayer dan ladignite. Alor, finn adres sa issue la zordi, letan nou finn asize otour enn latab, ti ena bann reprezantan SENA, direktris, so chairman, e osi bann sindikalis ki ou pe dir, e mo espere tre prosennman nou pou trouv enn solision a sa problem. Et par rapport au SI, donc c'est un peu l'actualité également. Setadir, finn ena, li bon, nou trouve ki boukou de pasion, letan zot pe analize. E mwa, mo fason get li, mo trouve ki mwa, mo pa pou fer bann komanter brit. Nou trouve ki mem ex-minis ledikasion finn vini, finn fer bann komanter, me nou bizin pa politiz li premie, e nou bizin get li dan so perspektiv. Letan nou pe analiz bann sif dan le zour a venir, nou pou vini, mo anvi bann teknisien travay li bien. 2022, 2023, 2024, 2025, nou pe gete, ena bann trend ki finn etabli. Se pa o zour le landime ki sa rezilta la finn bese, e se pa poursantaz, bes de 3% ou bes de poursantaz bann zanfan ki pe gagn trwa kredi ki sa, me dan lansam, si mo dir li mesaman, me eski nine year schooling finn fonksione finalman? Se bann prodwi de nine year schooling ki ti met de lavan zisteman pou amelior rezilta, me ki nou trouve alafin. Me nou, nou pa krwar dan blame game, tousala. Pou nou, seki inportan, se zanfan. Apartir la, ki bann mezir bizin pran pou nou, bann next cohort? Ki manier nou, ki bann mezir pou fer? Vwala ki fer tre prosennman, ki nou pou al fer, enn de bann mezir mo kapav dir ou. Nou ena bann chief examiners dan plizier bann matier. Dizon chief examiner pou angle, matematik, franse, plizier bann matier. Nou anvi sa bann chief examiners la asiz avek bann teknisien di minister. Zot vinn dir nou ki bann problem zot inn note, ki manier pou adres sa problem la. Letan nou koumans deba la, deba la, bann la inn shifte li, zot inn dir, be ou kone, sa bann zanfan ki finn mont an grad 11, dan Form 4 e Form 5, sa lexamen NCEA la, li finn tro lenient. Deba la inn koumans laba. Letan nou koz avek bann la, bann la pe dir, be lexamen PSAC la, li pe donn enn movez notasion. Vwala ki fer nou, nou pa anvi get li an izolasion. Se enn lansam sa, se enn parkour sa. Anmemtan, lot bann partner inn dir ki bann zanfan zordi, zot fason aprann inn sanze. Zot pa pe tro konsantre dan zot letid. Basic, bann la inn poz kestion, be zanfan pe gagn tou fasilite. Kifer zanfan pa pe aprann? Kifer nou pa rod solision la avek bann zanfan la mem? Nou responsabiliz zot, nou sansibiliz zot. Sa osi enn perspektiv. Lot bann group dimoun inn dir nou, ok, ena boukou bann zanfan mintnan, sertin ka, zot pe dir, be paran pa pe epol zot zanfan kouma bizin. Answit, lezot pe dir, be kan zanfan la retourn lakaz, kan nou pe koz, dizon, rezo sosio, dan lekol nou kapav kontrol zot. Me alamezon, ena problem. Lot pe dir nou, be get zot konportman dan lagar, dan bis stop, et cetera. Zanfan la pe gagn lavi tro fasil. Ena enn seri bann argiman koumans vini. Alor, li pa enn zafer inilateral, enn sel zafer ki pe amenn sa problem la. Nou, o nivo minister, nou anvi get li dan so globalite. Once nou get li dan so globalite, nou pou bizin kominike, nou pou bizin koze. E pou ena bann reynion dan diferan zonn, pou ki nou get the academic monitoring de l'enfant, pa dan Form 5, me dan ba az mem. Ena enn lot eleman ki mwa mo ti souleve, kan mwa mo finn asim responsabilite, lane dernier kan mo al Cambridge, mwa mo dir ki zanfan la kan fini konpoz so PSAC, li ena so NCE, apre li ena SC. Mwa mo ti pe koz curriculum de lower secondary. Curriculum de lower secondary, setadir grad 7, grad 8, grad 9, li bizin align avek Cambridge so lower secondary, so pedagozi, so curriculum, ki pa finn fer. Setadir, boukou dimoun panse ke le nivo ant grad 7 a grad 9, li enn tipe ba. Li pa prepar sa zanfan la bien pou sa lexame de Cambridge la. Bizin revwar sa, bizin gete ki manier pou fer li. E sa pa mwa ki pou fer li, mo bizin vini koz sa avek bann personn responsab, konserne, pou ki bann la get li dan lansam. Se enn continuum sa. E vwala ki fer, enn parmi bann fakter ki bann pedagog pe dir mwa, ou kone kan sa grading system dan PSAC la, li 75 a 100, boukou zanfan pe fini pas lexame san ki pe konn reelman zot potansiel, san ki zot pe ekrir redaksion kouma bizin, san ki zot pe resi metriz matematik kouma bizin. Alor, bizin get li dan lansam. Kan nou depasione, nou asize, nou reflesi, se koumsa ki bizin get li. Ou trouve le bann dimoun inn koumans desene, inn koumans dir tou kalite kiksoz, e boukou dimoun nek tro fasilman blam X, Y, Z. Nou, nou pa dan sa lozik la. Nou, nou dan lozik asize, get enn kou ki manier bizin fer pou ki prosenn kohort, setadir bann seki dan Form 5 sa lane la, ki nou bizin fer pou amelior li. Eski si poursantaz la fini ogmante par kelke poursan lane prosenn, problem la inn rezoud? Mo pa krwar. Mwa, mo panse li enn zafer kontini sa. Li bizin kontini, nou bizin toultan ena asidite e kontigne travay dan perspektiv pou amelior seki nou kapav ameliore. Mwa, touzour dan mem ligne, konsernan rezilta SC, Monsieur le Ministre, nou remarke kan nou get bann sif, sirtou bann zelev ki pa finn gagn trwa kredit, li plis ki 45 poursan. Nou konpran ki vinn avek trwa kredit, sete enn desizion avan tou politik, sa. Me kouma ou pou fer la pou adres ou a sa sitiasion la? Par exanp, ti pe bizin fasilit bann zelev trwa kredit pou al Lower Six, mais tel n'est pas le cas cette année. Eski nou pa bizin reget enn tipe quel est le problème dedans? Setadir, li bon, zot zournalis, pa get li ke sa lane la, get li dan enn trend. Mwa, kan mo ti dan lopozision, mo ti trouve ki deza boukou bann zanfan ki pa ti ena sink kredit, pa ti pe kapav mont dan Lower Six. Boukou bann kolez ti pe res vid. Ou realize komie kolez ti pe roul avek trwa, kat zelev selman? Sa se enn eleman. Deziem eleman, boukou, pa boukou, me finn ena bann zelev ki pa finn gagn sa nomb reki de kredit la, finn komet lireperab. Ofil, mwa mo kapav donn ou, mwa mo kone omwin kat ka. Kat lanterman ki mwa mo finn ale, mo finn gete. Sa se bann trazedi imenn sa. Ki manier nou sov lanfan? Ena enn balans a fer. Pena enn ready-made solution kouma zot panse li existe, non. Vwala ki fer mwa mo dir, les bann dimoun konserne asize, parski se sa nou travay. Se sa travay bann responsab de ledikasion, asize, gete, pe donn zanfan lafasilite, pe ena tou kalite. Ena dimoun pe dir nou, be la, teknolozi ki pe anpes zot gagn bon rezilta. Nou bizin asize, get enn kou, e petet sakenn ena rezon. Sakenn dan so fason ena rezon, me ki manier nou kre enn koerans e nou asiste sa bann zanfan la? Pou enn minit, nou asize, nou reflesi, si pa ti amenn sa mezir ki ou pe apel politik la. Mwa, mo apel enn mezir imenn, ou pe apel li politik. Si pa ti ena sa kriter, nou les zanfan monte avek trwa kredit, ki ti pou arive zordi? Otan milie zanfan ti pou zete ala pave. Ok? E lekol so filozofi se kwa? Mo gard zanfan dan lekol, ouswa mo zet zanfan lor pave. Nou, nou pe akonpagn sa bann zanfan la, e nou dir, mem zanfan ki gagn trwa kredit la, rod enn lokazion, rod enn lokazion parfer zot semin skoler, make sure ki zot fer zefor e zot gagn sa nomb de kredit ki bizin la, parski zot ena enn karyer devan zot. Li inportan ki zot fer li. Me nou tou kone, ena zanfan ki ena potansiel, ena zanfan pena potansiel. Zanfan ki ena potansiel, me inn underachieve, sa bann zanfan la, nou bizin sey rekiper zot dan lamezir di posib. Nou pa pou al fors bann zanfan ki petet zot gagn difikilte, me nou espere kan zot pou al dan zot parkour pou eselone dot fason, e zot pou reisi zot lavi kanmem. Et une question sur Agalega. Donc, nou kone lane dernier, gras a lintervansion o nivo de Cambridge, zot pe kapav konpoz kot zot. Donc déjà, ça, c'est un pas. Mais rezilta, voilà, le rezilta la, mwa, mo ti zwenn bann zanfan la, kan mo ti al Agalega. Bann zanfan la pa finn reisi. Enn eleman ki zot inn dir mwa, li bon mo dir zot, se an term de zot subject combination. Li bon mo dir ou, hein? An term de subject combination, sa osi, nou bizin asize gete. Eski si zot gagn enn subject combination kot le swa de matier ki zot ti anvi fer, eski sa pou ed zot? Eski sa bann zanfan la finn ena bann problem dan zot preparasion, zot SC? Ki bizin fer? Parski eski bann zanfan la ti ena potansiel reisi lexamen SC, ouswa zot ti bizin al pou O level, et cetera? E non, tousala bizin gete dapre aptitid zanfan la. E mwa, mo pou dernie personn pou al stigmatiz sa bann zanfan la, et cetera. Bann zanfan la, bizin koz ar zot, bizin gete si zot pou refer laform 5, zot pou reisi catch up, ki bann matier finn fer zot eswe e ki bizin fer pou ki lot bann zanfan, kouma mo pe redir ou, lot bann zanfan pou rekiper zot. Kone, ledikasion, li pa kouma sertin asize reflesi, li enn zafer ki ena boukou bann fakter ki rant an ze. Ena fakter fami, fakter zanfan la mem, so sikolozi, so lanvironnman, so lansegnman ki li gagne, so lintere. Ena zanfan parfwa dan second term, li fer tre, tre bien, li chite dan trwaziem term. Ena zanfan, li chite dan deziem term, li catch up dan trwaziem term. Ena zanfan ki pa fer bien dan Form 5, me ou trouve apre, li rekipere. Ena otan de case study, tou bann dimoun ki dan domenn ledikasion kapav dir ou sa. E pa ve dir ki enn zanfan ki pa finn reisi so Form 5, li pa pou reisi so lavi. E rien dir ou ki enn dimoun ki finn briye dan Form 5, definitivman, li pou al briye pli tar dan lavi. E dan tou sa bann ekwasion la, bottom line, nou, nou dir tou bann zanfan, bann zanfan ekoute, get bann kestion ki bann zournalis poze, get enn tipe ki komanter bann dimoun fer dan rezo sosio. Finalman, bann zanfan, zot bizin asim zot responsabilite, zot bizin travay avek asidwite, fer loner zot paran e fer loner zot mem, parski zot ena enn lavenir, zot ena enn karyer devan zot, nou pe demann zot pa negliz zot letid, ninport ki arive. Ok, mersi.